Hopung ma cha sinai. O kumui chwng wak ya bile borok si. Wak no, nwng khe wak sa. Nono no swkang chanai ang. Ai babu, kumui nono wak hino. Wak chanai tini khe asta asta chanai. Ai Bablu, tomo wak chana wak chana ma wng tong hasa abo? O babu le, wak chana wak chana hima simi nwng khna di. Nono wak hinma khe nwng ta khna di. Lati phungsa rijak ano nwng tok khe, nini kumui ni saka burasa hapjak nwng nukya da? O saka burasa hapjak hinkhe je hinna muchungma hinman ta. Tamoni maya tongna sa, abo nini kumui da saba, o burasa si sabla sa. Oi burasa, ani sago hapila, ang bo tabuk je sana muchungma sanai, je hinna muchungma hinnai. Wak asa asa si sanai ang. Raik raikos burasa, ani sago se hapai di. Nini bwsak mwnam. E Ram, nwng tini bisi thamchi ta kari di ta ano. E kobor suluk, tamo burasa rokno sago hapai di hinwi o jaga walai tong. Tabuk khe wa simi je walai kho, taisa tong khe ba ang bai busi bujagano. Nwng belai wajakha, tabuk nini sago no ma hapai sini ang. Hai, tokini sago burasa hapjak bwla ha babu. Saching kai nini sago je hapjak, tabuk khe tokini sago hapjak ka. Ang le matha kharap khachuka tini. Ei phedam, chup, chup, chup. Wathwi chai sim jaga na bisi kok ta sadi. Ari, abole burasa saya ta, tokhi nang si sawa abo. Burasa si sao. Burasa bahai khe ani mung mana sa. Burasa jotono sai mano, nini mung Phedam, nwphani mung Sudam, nwsani mung hinkhe Bedam. Don't underestimate power of the burasa. O babu, ochai phano nahar si de, ang le kiri suka. Ani le bokhorok si nim tong sibu. Jotono kok thaisa thaisa sabai kha. Kusum lokhi khe tamo kunu phano saya. Mwtai nathong hai thong thong wng tong hasa. Nwng burasa burusu waisa no thapra phungsa chat khe rijak ano. Bwndai akol kwrwi burasa abo. Okora rokni mung khui tong. Nwpha phano se ani sei kusu wngna. Nwng da o jaga ano nini slai boyos kom hwnwi sai tong. Ani boyos bwswk wngkha nwng sai da man? Tamo kebo phano swngnai kwrwi sa, hai phano ang saichung saichung no sai rw se wano. Ani boyos wngkha 118 bosor. Ei, nini jeswk bosor phano boyos wngthu, tamo khaina chini nogo phai, ongkhor de chini nokni. E Ram, norok belai khe ani bokhorok tungri kha tini. Ang kisa mwsaya sak tai ani bokhorok tungma ham kwlang kha. Din ta na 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 na, din ta na na na, din ta na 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 na, din ta na na na, ta na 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 na, ta na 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 na, din ta na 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 na. Nini talkani ganda abo, din ta na na na. Oh, hwnkhe tong khudi tei kaisa gan rwchap ano ta. Ra ta na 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 na, ta ta na na na, ra ta na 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 na, ra ta na na na, ta na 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 na, ta na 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 na, ra ta na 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 na. E Ram, abo khe nini bokhorok ni ganda, ra ta na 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 rok. Pa, abo suru se khwnatok jakliya nwng. Khwnatok jakya ang. Do hwnkhe tong khudi ta, tei kaisa ani favorite gan rwchabwi mwsai phunuk ano. Sarik ta na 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 na, ta na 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 na, sarik ta na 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 na, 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 sarik ta na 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 na. Ei, chupung si de, khunju phati na naikha ani. Ani bo khunju si ching ching wng tong su. Ani bo amtwi wng tong kha ma. Ang khe kunu phano si khwnaliya. Abo ang gan rwchapba, noni khunju se nathong khaina naiyo. Ei tokhi, nwng tamo nai? Tokhi kunu naiya, ang se naio. Tamo nai? Mangso chana naio. Ang chari phaiya nang, chai begai thangano bwla. Thango. Thangya khe? Thango. Swmai tang de, chai paikhe thangna hwnwi, nono ang bisas kwrwi. Ei, nwng burasa no da bisas kwrwi, nwng da ano opoman khai, tabuk nini sako je hapainai ang. Morasa nwng da ano bisas kwrwi hwnwi sa ba, tabuk sako hapjagwi aram da nangkha. Tamo abo bini sako waisa, i aboni sako waisa, burasa choital kahai. O ma, bwndwi burasa abo, kaisini sako khe kaisini sako tongya. Character hamya burasa se wngna abo. Norok tini ang bai wa khurubui chajak bai ano. Ei chup da wngkha nwng chwla swkal. Swkal ya ang bura sajai. Bura saya nwng chwla swkal chi. Ang chwla ya bwrwi se. Nwng bwrwi twtwi chwlarokni sago hamna lachiya da? Bihiya chwngma? Ano bihiya ta hindi. Hinkhe tomo hinna chano no? Burasa bwrwi kaham hindi. O ma. Wanama sinja khna maya kok. Bo angle twi nwng sak sano naithokjagwi tong. Nwng khe ano bo angle twi sitra nuksa. Joto side twi no sitra ta nwng ba. Nwng mokol se kaham khe nukya na. Ei burasa, nwng ani bwsaini sakni ongkhorna da ongkhorya? Tamo khaina sa nwng? Chwng nogo thangna nangya diba? Phla phla nogo thangna nang tongkha tabuk. Lerwi tongkha. Ongkhorna khe ongkhortwi phla phla. Nogo thang tamo khaina sa nwng? Wak adarokni bujakya. Wakrok o khujak tongbai khena. Ang sana. Tamo sana? Wak asta asta sana. O sakrak jwngma hinkhe siya sana simi tai kunu ya. Sana. Akon chari wano babuni sakni ongkhordi. Wak asta asta sana, wak bahan sana. Raiku jwngma sana khai babuni sakni ongkhordi ma khnaya da. Abo ongkhornai sa abo sanai. Tabuk tabuk wak bahan masa sinai. Wak bahan chari yawi tok bukur chari khai wng lak diba? Wngya, wak bahan se chanani ang. Pa, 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 nwng bo pura ang haino same to same. Kwrwi bo bujiya, tongma bo bujiya. Chana khai chana jatno, pura same to same. Raikos bai raikos, tabuk khe same to same wngjak laikha. Chwng same to same wngjakma, nini khikorok gota hoki khlai. Thapra rijak ano chwraino. Himchiri nogo mangso chasinani. Bo nogo thango. Nongni nokni wak tongmano chainani. O khuchuka. Ako nono le sobo chini nogo wak tongo hwnwi saba. Nwma kusum lokhi sao. Biko ma kusum lokhi o jaga kwse kwrwi. Nwng le emang rokno nuk tongna. Kusum lokhi. Bing thangkha nwng. Ei burasa, nwng kobor da? Kusum lokhi simi da kwrwi ba? Podorani bo kwrwi kha, nwng kana de? Beng thang, ang wak bahan chanani. Wak bahan chari ya phuno no, tok bukur se bazar ni pai chari na phu. Omono bazaro tok bukur paina thangkha na ta. Ang chaya tok bukur, wak bahan se chana. Tamoni tok bukur khai chaya nwng, thokjak ya da? Thokjago, hai phano chaya. Thoji thokjago khe tamni chaya sa? Tok bukur chakhe bohok nosto wngo. Bwndi burasa abo, burasa twtwi bohok rok nosto wngjak bo, khatas. Bisi kok ta sadi, wak bahan chari di ano. Burasa kobor wak bahan chari di, wak bahan chari di mang hwnwi sai tongo. Wak bahan bwswk dam nwng, sai da ma? 60 taka! Tamo? 60 taka? Kobor burasa, 60 taka rang bai nwng soi bophan mangso da mano? Ang burasa wngya swkang kg 60 taka no bwla bazaro. O, 40 bosor swkang hwnkhe ba 60 taka kg wngnai no ta. Tabuk 400 taka bazaro mangso. Tamo swk dam wngkha sa? Tamo phano ang chanai. Nwng rang rimano tong, o jaga chana chana hinwi sai tong. Raikos, 400 taka rang bengni manwi nono paisa rina. Paina nangya. Nongni nongni si chanani. O, chini nongni khe nono manganang sa rina ta. Bui wak bepari rok 30,000 hima je rohoya. Ang bepari da, ang burasa se, ang manganang no sanai. Burasa bo burasa no, opuji khe opuji hinwi direct sadi, o jaga manganang chana hinwi ta sadi, lachimai sinjak kok. Chanai, dur opuji burasa, ano amtwi ta hindi. Hinkhe tamo wngsa, opuji ba opuji hinjaknai no ta. Joli o ang. Pa, lasi na khe siya po, abar joli na khe si po, bat par burasa. Bisi kok ta sadi, hinkhe wa khrup sai sibinai. Burasa bo kobor kahai, sobo kai monogwi simi chaba, chwngo wa khrup buino chata. Kasi bini simi bua tongma hai, kisa kok sakai no, wa khrup chana, wa khrup chana, yang le bua do hu hu ya, khatas. Nwng tini ang bai chajaknai. Nwng si tini ang bai chajak ano. Nwng ano chai manya. Tamoni nono khai chai manya tongna sa ang. Ang burasa. Ang tongo suki, tabuk nono khai rinai dukhi. Nwng ano kiriya da? Kiriya. Nwng ba puila phuru khe ano kirijak bwla? Puila o kiri phano ang kisasa kok sakeno tangwi jani phiri wng thango. O ma, sajni simi chup khe naisik tongmani, o chwraino bwrasa phano kokole paiya. Norok tei yokliya tini ani yago. He kala debta, ano shokti ridi. O borok mangnwino ang wakhrup chanai tabuk. Ang tabuk powerful wngkha. Tokhi nwng tei yokliya. Hwnkhe ang bo tai tongliya, ang kharkha. Ei tokhi bwthak de. O wak bwsale bai khe ano sajwng khibi kha thangsa bo. Ab tera kya hoga pheda?